ladak media abitung atum dak nangchetong tame kero kiparpiklo, ne kadokave media aphan amen abang pupon adelo, dak nangchetongdun an atum aphan tame akero kiparpiklo. Lasi pini ladak neli press meet mate ladak nelitum kedo nangkok mate neli puthot lamklar kachepiji aphansi ladak pini nelitum dak press meet lo. Laso aputhaksi neli pini labangso alam paklar ponji aphansi neli dak pini press meet nangkok. Si alamthe ke lahelo, kedamtang mate non hetjong nithom niphli mate labangso non hetjong ke-viral tik labangso alam aputhaksi neli lamklar pijangtu. Alamthe ke lahelo je hala pu Sevares Teronpi pu alangliphan sitame penang atum nongno kejo pon mate penang atum alangphan meme hainano comment mate meme hainano alangphan kipu pon, keningje pon lapuson alamthe si neli puthot lamklar pi ponji. Si alamthe ahokpet alam abang pulo pulotangte alangliphan nongno kejo pon pulotangte neliphansi mate amuk neliphan sitame laphi tok abang ke neli lo phansi alangli kadokave sitame rat athengno abang ke amuk neli henlo la neli men pen penglok la neli amen tok ponpe si neli photo pensi penang an paklang pon alang pensi kat pon rap juilo, pinso ke lahelo pu alamsi penang atum social media along kachethang ponlo. Si laso alam neli ahin pen tame lamklar pijangtu lahelo, ahokpet kali laso alam ke. Lapen ne sitame kat pon longle, lapen alang sitame lason nangkekatdun pu abang ke ave. Si la kadokave sitame la ka family atum chinilo nangkatdundunde, labang ke, to labang ke kaprek lo, la family atum abang la chinilo. Si lahelo kechengsi labangso alam klar pi ke halaso lahelo, je laso alam abang ke ahok kali, kekatdun. Hala nelong, dan isi nelong si nangkatdun jui tang ho pu labang ke ahokpet ke abang ke kali. La kadokave ta chini phronglo, lapen la kadokave family atum sitame chini. Sitame neli aro puthot, aro press meet hoi pen tame, laso anong no ahi ke dokok pen ajok, Teron asor aphan sitame isi, neli ahin pen tame diya kachohang kangtung mate kachiningri kangtung mate alanglitum aphan tame kachiningri kangtung lo, neli joine pen alangliphan meme hainano kipu pon lapen Teron asor, Teron a family atum an sitame labangso anong no mane karju nangkok abang ke. Neli ahin pen tame alanglitum aphan tame media hoi pen mate ladak press meet hoi pen tame alanglitum aphan ta chiningri ponlo, kadokave aphan ta Teron asor aphan tame labang ke neli ahin pen tame nanglitum aphan diya chohanglo, lapen labangso anong no neli joine pensi alangliphan sitame nong no pipon detlo, lapen alangphan sitame labangso anong no pado pon ikoklo. Tame labang ke ahok kalidet puvoiphit sitame neli abang ke neli hoi pen tame diya chohanglo, labangso alam abang ke alanglitum neli jongjong neliphan pen ajoksi alanglitum ahem isi tame ison pen ison tame therak nangkok alam arju nangkok ahem neli ahin pen abang ke alanglitum aphan diya chohanglo, labangso alam abang ke je ahokpet kali lapen alanglitum therak nangkok neliphan pen pu ajok. Si kopi pusi neliphan pu lapen anut kaprek atum sitame labangso alam kaningje pondet ma mate kipu pon pu abang pulo tangte isi hini non het mate halabangso chinine pin pen penang atum abang ke kipost un thap kaningjedun. Mane lake non het kedamtang sitame arnisi aphrang pen sitame mane ni aphrang labangso tame ke penang atum lamklar chipidun dolo. Hala dak ta kadokave arjulong phronglo, lake alang tame kepost det kepachinivek abang sitame kali pusi alang ta chethanlo lapen alang hem jongjong atum sitame Teron a family atum asa chechinilo. Labangso alam ke kalivek penak pusi kekat pon kedam abang ke nelong si nangdun jui tang ho lapu abang ke avedet pusi labang ke kali lake neli pen patai patai sitame pachini le thot le thotlo. Si ahokpet alam abang ke ako lahelo, non het aro puthot isi hini along penang atum puthulo halaso video dokok tang ho. Jo labangso video pu alam thik lame, labangso video sitame neli puthot klardak pen pachini ingtung. Ahok lo. Neli ke kadokave ta chini atum dolo, nangchini atum dolo. Sitame neli abang ke lata paklardak nangkoklo. Neli kedamtang pen ningkan kethom bak aphrang pensi la video mate Karbi lamarjan anat akangthim alamarjan kali sitame lun anat alam, lalo, lun anatthu abang la album kadokave anatthu abang bonai bom, lapen bonai bomsi vangbomlo. Laso pen alongsi labangso alam labangso related abang ajoksi neli puthot paklar pon ingtunglo. La video dokok abang alam abang ke lahelo je nelitum ene, nelitum dak Karbi Anglong along nelitum ding picture pusi pu, isi production aso sitame neli klem ponbom. Labangso keklem pen pulo tangte non hejong la than ningkan kethom aphrang pensi klem ponlo labangso along ke kadokave ta chinilo, CEO atum, CEO lo pulo tangte mate neli apor dolo ma ave pulo tangte Komane aphan ta toipo, methang atangka pen ta pipo, komane chenam tahai po, mane chenam nam tahai po, komane tahai. Tame non ason apor dokok ahut pini lo putangte ahut pen ke ili methang sitame kopine dress kechenam kelangji lason sitame dokok ti ma chelon ma chelon le ma non labangso aphan abang ke la melo ma haino lang ma langme ma langno ma puke neliphan sitame ahut pen ke nang-arju pon ti. Si lason aso apor si non sitame ahok lo. Shopping mall along, Zudio along amatsi alang dress ahi alang pini lo, laso pen sitame neli methang tame alang nang-arjulo jo, lason lo langmesen. Athe neli methang si alangphan, produce nelitum si kiba kehang pulo tangte alangli neliphan nang-arjuvekpo lapen madu a-producer pen sitame lake arjuvekpo, lason a-dress chok ma. Athe ahok lo lake producer atum pulote alangli si majok sitame tangka pi apot langme langno lake neli sitame lake just mate arjudun mate neliphan nangchepaklang. Si laso adim along tame akhai no ta thangnat ta ave. Tame monit atum kaprek kaprek kamatha pen si ladak meme haino no alam alangphan tame bok ponlo, la dokok lapu kisi. Puvoiphit tame labangso alam abang ke kadokave ta chinilo, la lim anat mate lamarjan anat keklem atum abang pulo pulo tangte lake komane arloso pensi bojar dokok damrapet hala abang ke kaprek a-matter lo, ta shopping mall along peri ke ma haladak ta thangnat akhai no ave, neli laso alam ke klardak si pilo halabangso apor ahut laso aningkan ta kali, kedamtang aningkan, halabangso alangli tame kedamtang ahut tame nelitum along video mate album abang ke cheparjam pon-etlo, puthot ako keklem pon thuji pu ahut apor si tame labangso video dolo, amatsi puthot labang klem pon pedetlo, klem pon pedetlo, lapu laben alam, ta lapu laben amatsi klem pon pedetlo. Si ahokpet alam abang ke lahelo. Non labangso alam along sitame non inut inut video atum abang ke mathalo. Je nanglitum si kat pon rapjui, nanglitum si lapulo pu. Hala ta ko-an ahok kali pu chinilo ta monit atum ako penang ilitum Karbi arat atum ke penang solangdo atum kachinine atum abang ke kaprek kaprek karjudun sitame dopik. Laso along si ako puthot neli la alam klarpi ingtunglo. Je komane atum puthulo, konane theklong, konane do. Si lahaihui along abang ta ako neli alam klarpi pon ingtung pi pulo pulo tangte, konane si arjap rapet dokok pulote la ta katjui pu ke lahai ke ilitum pu-un-e, ma latum si ahokpet lo, ma latum si kopine banghini angbong lapu ta ningje dam un-e, lapen konane bojar along si dokok arjap rapet tangho, mane ini rapchom tangho, konane ta kejun tangho, lapuson along lahaihui ke ahok kali lake. Ahok kali pulo tangte laso alam ke neli chot kali, komane komane atum ta dopik jinis ason athak, lason pulo tangte komane mane ta pinso ber so jongsi photo si upload klek lo pote, halatum ta kopine lo ma pudun meme nang, kipudun nangji, kipudun nangpo ma, la kali, lasi kadokave tame labang neli pen Karbi atum, Karbi rat atum abang labang kachini kenangsot. Je kedamdet kedo atum abang ke komane keklemdet atum ke arloso pen ta chingkidet ta pu ke chini pulote kadokave ta chingkilo, bojar along daru bojar. Ta kopine si private ake along konane kopine tangho hala abang pusonte hala le kaprek alam. Si non abang neli alam klar ke kang alam thik lahelo je. Pi apotsi la ilitum along lapuson alam abang ke lapu-an anong kechepajuno lapen lapuson kachipu pon ta baret ma, laso alam si neli puthot neli menta isi pen ke kachiningri ta kangtunglo. Laso ateng pulo tangte lason kaningjedun lapen kipudun atum sitame penang lake kechokche thepik pusi puda. Lapen penang atum do ne isi neli along. Halaso alam ta athe ta pudamlo pulo tangte komane hem alam ajoine alam pen kaprek third party atum si keji chejokdun kaningjedun bor-iret hala ke la ta aron kali. Si lahaihui aron sitame do, laso adim along pudamlo pulo tangte ilitum dak India, Bharat kiba along di, a-act aron ta dopik, lahaihui pen jongsi ain arong pen langdamlo pulo tangte, ain arong pen langdamlo pulo tangte la kali chinine pin pen anong no kejodet aphan sitame aron do, section, jongsi la thang chinine pin pen nong no kejodet, social media along lapu kepost pon lapen kiba anong no kejo kejodun thu atum aphan sitame lake aron do, IPC Act mate di section 499 BNS sitame do lapen section 500 BNS la sitame do, ladak ta laso ain arong pen sitame thidung do, lake kachinine pin pen mate bang aphan di anong no kejodun lahaihui lo pulo tangte a-reputation pen chenglok kadokave kethangdun pulote laso pen tame alangtum case tame lake thidung a-case do. Si lason thakthak si lapen komane aphan, komane komane aphan tame ahem a-family a-matter along pen kachejokdun third party atum meme haino no kepudun kaningjedun pulo tangte la sitame alangtum third party anat pen pulo tangte me hala sitame haino. Pi pulo pote hala tame ain aron pen le alangliphan jongsi kiba ingsai damlo pulote alanglitum kachejokdun nangji ata akam ave. Si lagile hala konane pen chetong krong kopine karju hala le kaprek. Sitame rat ahongjai along a-reputation pen choklok me haino alang kipupidun pulo tangte la sitame Anut kaprek third party hem me heno alam kipudun pulo tangte lata aron do, ain aron pulo tangte lata section 356 BNS la sitame alangtum aphan ain aron pen ilitum pabon pon. Pu tangte lahei aron do lake bang hem alam bang alom kaningje pon nang kipu nangji pu kismenang atum ili Karbi atum laso adim ta mathathepo, ningje dun arat pudun arat atum do. Chini ke lahai kachiningri pon kangtung ke lahelo je. Lapen nang atum je neli sitame non neliphan ahok lo. Non hejong neliphan laso photo pen sitame neli ta halapu alam aphan kalilo, non ke halatum alam aphan mate pu Teron ne hem a family alam sitame neli lam klar ke pipilo, pamu sitame pu neli nat aphan sitame non neli pen nongno nangchothudet pulote neliphan tame neli photo nang post pivek abang pu bang pi ma la kali ne kalang pen ma amuk lason pen pulote halaso alam pen neliphan ta lason nangpaklang apot pulo tang neli tame alangliphan tame neli ahin pen tame laso ain aron ke alanglitum aphan pabon pon. Pabon pon pulo tangte neli ain aron alanglitum aphan laso ateng pen alanglitum aphan nephan chinine pin pen mate ajat la-an alangtum third party la-an adim keklardak pen chinine pin pen menmen lapuson e-photo lapuson ka-upload pon kaningje pon pulote alangtum aphan lake aron ateng pen ek pen lo pulo tangte alanglitum aningkan hini lahei aron ke kadokave ta chinilo, lang pulote chinilo. Tame ne than pon phui phui lo. Alanglitum ningkan hini apharman tame dodam nangkok atheklo. Jongsi kiba poti di alangli methang chehelat nangkokpo. Government aron pulo tangte alangli jongsi alangliphan kibalo pulo tangte nelitum pidetlo pulo tangte neli sitame pipon pelang, sitame pipondet pu asonte alangli sitame ningkan hini angbong mate ke chehelat nangkok aron vek along pulo tangte a-ek aron ateng pulote lapen alangli jurumina tame pi nangkok tahai. Office tame neli non mat ke badu banda claim ke lapen third party atum penang atum do. Family along ala alam sitame ethe ethe ni me haino kaningje atum ta do penang atum. Laso kaningje along sitame neli ta dak aron ateng pen alang BNS lahei alanglitum aphan jongsi section 356 lahei pen ta alanglitum aphan kaprek kaprek a-section dolang, jongsi ne pabon ponji pulote alanglitum ke neliphan thangta nangpi-unji arai ta. Athe alanglitum already social media along post lo, paklang lo, bang hem alam kejongdun kipudun ke alanglitum solution kali. Chinine laso aron ateng pen alanglitum aphan ta jongsi lamhoi pidetlo pulo tangte neli jongsi court aro jongsi pidetlo lahei pulo tangte alanglitum ladak sitame aningkan ke hini angbong noi ningkan isi nata aron ateng pen ateng ban ain ateng pen pulote alanglitum apetai petai alang methang aphan nangkachepasungdun pusi pule ba. Lake ain si lang ponpo, office tame neli pachini dam, kachini dokok do tahai pusi neli puthot ethe thini ke neli kachini ateng pen nangpaklang ponlo. Pudam pulote alanglitum ningkan hini apharman tame do nangkok. Ahok lo. Pini alanglitum la-an jongsi pini a-jail kopine dam nangkokji aphan kali. By chance alanglitum jongsi halaso alam hoi pen ateng jongsi aron pen lo pu langdamlo pulo tangte lapuson lo ningkan hini jurumina doji. Lapen alanglitum jo lapu-an angdeng an damde pusitame alam hoi jongsi lake pidetlo pulo tangte alanglitum dak ke lam klar kachipiji adim sa avelo. Alanglitum chedam nangpo, court chehelat nangpo, apor chipi nangpo, chedam nangpo, lake government aron lo. Ahok neli keklemdet ke non neliphan ason menmen monit atum nangmathathe pin pen kali kelang alam nangkebok nangkaningje, neliphan pet sitame ma anu kaprek atum sitame lason pulo tangte nelitum lake minute 5 mate minute 10 mate adha ghonta, 1 ghonta isi angbong masi laso akam klemdedun. Lapen neli tame laso ateng pulote neli phorchai damre neng kali, neli methang tame 400, 400, 500 pensi laso alamthe pen kelang aphan pabon pendetun. Defamation case tame neli pipon un lasi. Laso ateng pen tame neli klem ponpe, neli methang non mat thangnat ta klem kelang. Non tame puthot kachiningri le thot le chotlo, lapen halatum nangpu atum sitame kaningje atum penang atum chini. Te social media along pen atum kadokave alam solet puma. Lata isi isi matha dam me alam le. Third party atum penang atum personal alam along pen isi hini penang atum kaningjedun. Tame hala tame solo ne. Social media along ke me haino alam pen kaningjedun kipudun pulo tangte hala ke pudamlo te pam pen. Ain aron pen sitame dam nangkokpo. Sitame ne pini le thot tame pini le aron neli dak press meet hoi mate, ladak pini press meet athengno lo, kadokave pachini ponthu ke chiningri ponthu le thot le thot lo, non puthot kelang atum an aphan tame kachinine lang atum aphan tame puthot ne pachini, chiningri pon le thot lo. Lason kali kalang pu alam pusitame penang atum ladak kaningjedun aret, kesoidun aret ne labang ke nehin pen kali, aron kali pusi ne pudamlo. Si laso ateng do pulo tangte lake ain aron abang damthu kokpo. Si non abang ta puthot ne non je la neli photo pen chenglok, komane amuka pen pusi neliphan pabon pen lapuson dobom lang pulo tangte lake laso ateng lo pote hadak meme haino a-comment jongsi dobom lang pote neli tame laso ateng pen ke amen pangthek pangthek pon sitame klem ponthu nangkok. Lake neli kadokave aphan chiningrilo, non amat ke neli klem ponpelang apotsi pini dak lamklar kipi hoi pensi neli kadokave press meet athengno mate lapu media athengno si labangso alam ningjelo. Je jongsi inut banghini atum sitame ako lapuson chinilor pen ta klem ponthu bomlang, kisuman atum delete ponpe, than ponpe, upload ponthu bomlang, alam kali kelang alam, mate hala third party nung ko personal matter along jongsi ningje dun bom do bomlang pute. Lake neli sitame, madu pen sitame la amen pen pangthek pon pen sitame, neli abang klem ponthu nangkokpo. Mate ain aron along mate court sitame neli dam nangkokpo. Hala an abang ke neli nanglitum pen lake, halaso apor chingki apor avelo. Lake nanglitum ke, halaso apor ahut ke, hala dak le, court le nanglitum chethan sitame choklo. Si non abang ke neli alamthe abang ding-o tahai po, lasi alamthe pading-o-elo. Si non prapjin pen kepajut pon koi aphansi isi pen choningri lo. Ne la-an abang to alamthe ne continue si ningje lo.